Sagan yaata haa hewta ɗo, hara ko ɗo haɓete. Fii ɗum ɗo, astafurlah. Mi yiɗaa kan ɗum haala. Fii dewgal. Mi yiɗaa. Asma'u ko woni ɗo, o jombetaake ni. Na solution non. Non, ko solution. An ɗa anndi ko honɗum feƴƴi e hoore am. Na solution non. Sa accitiri Asma'u ni, han goɗɗum yaltoyi ton. Hannde o yiɗi on gorko. O inni baaba, ko oo ɗoo mi faalaa yo jomba dewgal sunna e farilla. An a jaɓaali. Han o inni jooni, ɓaa enen en jaɓaali mo yiɗi on ɗon. O murtida e makko, ma o heɓana mo. Si ɗum ɗoo yalti. Min mi jottaako haa ɓe murtida. Hiɗa anndi ko no ɓe yiɗiri? Mi jottaako non kadi haa ɓe jombindira. Hiɗa anndi ko no ɓe yiɗiri? Mi anndaa ko honno ɓe yiɗiri. Hiɗa anndi leydi rencontre maɓɓe ɗin? Si mi yewti ma, gorko e debbo na gootum, si mi yewti ma, wota miijito ko feƴƴi kon, waɗa ɓiɗɗo ma on. No gasa oo ɗoo, ko ɗum mi wi'i mi, oo ɗoo no gasa, oo ɗoo jomba mo, to faamotira. An, mi wi'i ma kala ko yiɗaa ka aduna ko Alla muuyi. Ko ko feƴƴi hoore ma, ko non Alla muuyirno. Anndaa oo ɗoo kadi koti makko ko non yaade. Ɗa anndi ñande fii wi'ude min ne yaa muññu, jonna Alla. Wota ronduto piiji ɗin fof. Sa rondike piiji ɗin fof hannde, moƴƴa. Wallaahi billaahi. Wi, fii Alla si a faalaaka yini, ka wolnan kan haalande kadi. Fii dewgal, ɓay koy koy. Fii Asma'u goɗɗo no faalaa mo jombude. Ka wona ni, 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 ni. Si mi wowlaali fii Asma'u. Si mi no faalaa jombude no yii joomi dan, haa o jomba mo. Si mi darotaako. Nene on no kadi wiya e min mi darotaako haa Asma'u waɗa on ɗon jiwo ko feƴƴi e hoore am ko. Kono Asma'u habboɗen seeɗa no yaawi. Hiɗa metti faami non. Si a jaɓi, si a jaɓaani non kadi, jokko. Min non hara naa mi wonda wolande, ɓay naa wonde ma ɗum laatoto hannde ma ɗum janngo. Laattaako de, ittu hakkille ma. Yewti ma, en faamotiri. Min e wata en haɓaali an yewti ɗo. Balde Boss. Asma'u neeɓii lan haalande fii maa. Mais ko hannde Alla muuyani mi. Asma'u mo sutiɗaa, elle compte beaucoup pour moi. Machallah. Parce que hannde hannde wata ko mo menen ne'odi men ko gooto. Menen ne'odi men ko gooto. Jannde. Yurmondir waɗde ko yiɗi. Donc, ɓay mo anndi lan fii maa, min, c'est pas un problème. L'essentiel est quoi? Tan tun annda yiɗi mo, mo yiɗo. Tawi enen kay ɗiɗo, si en jooɗike yewti, c'est une autre solution à part. Parce que sagan on non ko na tawo, tawta way tout va bien. Tawta na sonjo. Voilà pourquoi min mari yewten. Gasa les deux connaissance, mi anndete seeɗa min kadi annda. Mi weltike. E mi yewtete fii gootum. Ka hoore leydi ɗo, ko waawanɗaa esiraawo ma, ko on loototata, kono on towridata, on saagaali. Hannde piiji buy feƴƴi, batti goɗɗi goo waɗi. Min, ko min yi'i kanko Asma'u, inni no faalaa mo. No gasa hannde, so a yi'i ɗen jooɗii ɗo, enen ɗiɗo ɗen yewta, c'est parce que ko ko moƴƴi mi faalira Asma'u. Si ko fii keleyaagal, mi sikkaama enen ɗiɗo en yewta. Ka, e mi prometii ma, mi innataa mi waɗanay Asma'u ko mi alaa feere. Mais kala ko mi heɓata feere mum, mi etoto fii taw yoomu, fii taw suna no fuska yaasi. Kanko Asma'u, ko mi yi'i mo inni no yiɗi mo, no faalaa mo. Naa kanko yi'i lan, inni no faalaa lan. E hannde, hannde, ko ko wallitoo lan piiji ɗin 9 e 10 ka suudu. Min on o yiyata, hari mi jombiino, mi seedidii e ɓeyngu an. Kono so a yii min ni, miɗo faalaa Asma'u, Asma'u ko jiwmu toso ko fewndi. Miɗo faalaa mo, mi wallindira. ka ɗaɓɓere an e ka suudu. Inchallahu kadi, yo Allah laatinan en tun. Si laatike, mi wowlirtaa ɗoo kadi fii convaincugol ma. Jamais. Ko mi wowlirta ɗoo, ko si tawi arsikeeji amen no jilli. Si arsikeeji amen no jilli, il n'en est pas question. Ça, c'est une obligation, min e makko men golliri ɗum. Donc, ko hedditii ko, en jonnay ka Allah, inchallah, e Hasmiu, en hersindirtaa si Allah jaɓi. Miɗo weltani ma, miɗo weltori kanko Asma'u kadi moƴƴa, moƴƴa non. C'est pas normal. Là. Donc, a ɓurta yewtude mawɓe ɓen, e fii yo piiji ɗi yaaw seeɗa, anndi jandi ka kandi wuli ɗon, ko ɗon ɗi halketee. C'est pas un problème. Ɗum ɗon, ouais, ne t'en fais même pas ça pour ça. Inchallah, no yewtiri hannde. Je vais essayer de parler avec mes parents. Y a pas. Ɗo piiji ɗi wonira rakin takin quoi. Parce que même ay jiwon kanko tigi, c'est ça qu'elle me dit souvent quoi. Donc c'était juste pour ça. Merci. Et merci pour Asmi, ko mi noddir ma ɗoo, ko fii sinka ma. Asma'u. Asma'u. Ko ɗum woni? Asma'u hawji. Mi faala yo Asma'u waɗu doy. O yaaji, o naɓira aduna makko on doy. Mo hawji. Non, non, non. Asma'u ko wi'uɗo la woowi ɓii gorko, ino ɗum faala mo joni. Oui, oui, voilà, il a m'a parlé de ça. Min mi inni mo, min ko woni ɗo ko mi faala ko yo janngu. E honɗum, si a janngi, a ɓiɗɗo debbo, a gayni. Piiji bus no ton hara naa gorko waɗanay ma. Gorko kadi waawataa ma ittaade mone. Mi yiɗaa waawde fii ngal dewgal. Ñande saa'i makko yewti o jogude. Mi faala yaa innu mo yo selu fii dewgal, yo ittu fii dewgal ka hoore makko. O jannga. Mais, mama, Asma wonde ko mo woni ɗo. Mais fof men naati ko université. So weddanii mo ɗum, haa ko wona mere mo nani. Na ɓuri e taƴitaade so nani gorko no yalti fii makko no faalaa mo. Haa ɗo welti. Mais tes ko ono woni mo découragé de. Manna to mawɗo, moi je comprends pas réellement. Mi alaa faamude. Taalan faamude. Min lan anndi ko sabu woni mi faalaaka Asma o jonngude e mum. Sabu amin piiji ko mi heɓi ko e dewgal, Asma o heɓataa. Mais, piiji on mi heɓi ɗum, tout va bien avec papa. Baaba no hiɗi on no hiɗi men. Kono no foti woni ɗum ɗo? Hannde si Asma o heɓi gorko wiɗo no faalaama fii dewgal naa fii bonki, on duwaa mo soutenir. Mama, ɗan anndi non kono woni sattinde non, parce que papa ko nowru wootu nanirta ɗum non. Haray kamɓe non no ɓe woni pour fii ɗum non. Mais ton satti fii ɗum non kadi, mama ɗum. Mi alaa sattinde, si saa'i on hewti o jombiti. Sagan naa min o hawjata, o jombita naa min. Tuma saa'i on hewti woo kadi, mi kalataa mo. Mama, nani ko mi tuma. Yewte Asma ɓay ko ɗum fawde. Kono ko woni tun, ko woni tun mama. Ɓay mo waɗi, mo inni mo faala gorko, gorko no yiɗi mo. Mo hakke no soutenir ko ɗo. E ɓay ko ɗum ɓurani on ko mi yewtu mo. Enen ndiɓe men yewtay. Si kan woodi ko mi alanta mo salo. Parce que ko mo alanta lan ko fof mi waɗay. Gasa mi si mi yewti mo. Mo nanay. Hay so bonnal ɓernde mo fii ɗum. Tawi ko ɗum ɗon tun ono ɓurani on. Inchallah mi yewtay mo. Parce que la hannde on ƴakkata ko haɗa juttano mi men. So yon haali ɗum ɗara yala cause no woodi ko waɗi. Ma hara tawta way on yii kanko, ma menen ɗiɗo ko men yaala. Donc mi yewtay mo non. Hay si ɓernde mon tawi ala fii ɗum. Tawi ɓernde mon fii ɗum. Mi yewtay mo. E si mi yewtii mo tun kadi on tigi ɗon yiyay mo nana inchallah. Nani? Miɗo anndi koy ɓay lan anndi onon miɗo faamindira e ɗum. Na Alla no mo mi yewti.